संसारो
koknaya borokni langmao hamsamung keri simia masema komornai koknanai borokni langmao khe hamsamung phaiwo hamsamung phainai simia ayo kolokbo nunai koknaya borok sak-sakni lama semo thubo koknaya dofa sak-sakni lama semo thubo koknanai borok eba dofa sak-sakni lama phehelo Pandani pailawo olangmani khorang panda nai tonai jotto khapani takhukte bukhuk sona ang haina hai hamjakma tei sibai rawi tinini pandawo khapang yaphari lam sokjaphiyo narona belaike hambai o pandano nai mani bagi te kaitoni kok thairokno khnaragui srangragui tomani bagi narokno jottona hambai narokni surimung rok mankhe jeng suriwo aboni bagi narok taibo surimung batang rok horbai jadi te narokni sengmari rok jeng mankhe narokno saklai horui tongo aboni bagi jeng teibo naisingui tongo narokni sengmari rok mannani jeng tinebo kaitoni kok thai salainai srunglainai khnalainai tini khe jeng smai kasamni no malakhi bisap rem thamni tangsni tangsano tei no jeng khnalainai orkhe jeng nuklainai o Israel dophani borok norok aigini simi ani kok khnaya angui phailaikha tabok simi khnaya anglaikha ahia yapangni simi no khnaya khe phailaikha norok ano kebengui phailaikha amai kaitor rem thamni tangsniwo sao malakhi bisap rem thamni tangsniwo norok o jarawo mungsabo charlai manlaiya anglai tonglaio bakhak kifilui ani bakhak nahor raisidi ang norokno haino hai khairok fisinai chuwa fisinai ang bai tongphaibai sidi amai kaitor borokno sahorui tongo te tamo kaitor Israel dopharokno sa abono tei jeng tabo khnalainai tamo ke phaidi resapang tang sakhnai bakhana sakang tiyar khlaina laigrana
Kanawi tanganai kapani kicingno ang tinini all langmani khorang pandawo mathangnaisa subrai Jesu Kristo ni mangkathar bai khapang yapari haino hai lamsok japio kicing tinini pandaw kicing khana laiwana wansok laiwana srang laiwana smai kasamni malaki bisap rem thamni tangsni notei khanai tanganai kapani kicing Israel songrok bisisni si bini hawo chopjagui matongui ma yagulo borokni hawo je chukjaya jai ngya kukrok phirogui phailai phibaikha Babylon hani kifil laiwi Jerusalem o phailai phibaikha borok kamiyongno haino hai snamui tisalai phai baipikha a phirogui phaibai janai Israel sarok noktharbu snamui tisalai phai baipikha sereng khatewi ma tongmung busuk doro borok saiman laijagja ijibo borokni chuchu songrok bufa songrok seleng ma khate phruni hai borok bu kap laijakna nei mawan sugo kicing borokni hawo phirogui phailemani yagulobu borok belai tekto manlai phaibai jakha satok jakmungo kalai phaibai jakha borok tei bukharok thwijak laibaikha borok Israel sarok Babylon hani kifili phainairok borok phirok laiba bebakna kaham khenna lainai nei khaka laijakkhana tamokhe abohai kisa phano anglia omo kaisa kaitorni phrangmungni lama se neyang khakao kicing Israel songrok wngkha along nimble yokha tongmung slaiya gja hai borok seleng khatewi matong baima yogui phaibaikha kaitor bai phiyogui tobujakma bai tamokhe rengmari kwrwi gjalai borok khanai tangnai khapani kicing Israel songrok hai jeng rengmari kwrwi wngthai kwrwi malaki bijap rem thamni tangsni o jeng swijak nolai kicing norokni chuchusongni amolni simina norok ani saklaimangno khanalai liya gja tei abono teiwi tonglai liya gja norok ani oro kifilui phailai phidi angbo norokni thani kifilui phaiphinai omo sengkrarokni subrai sao tamokhe norok hunlaiwo jeng boro phiroknai nei khanai tangnai khapani kicing borok kaitorno sana nailaiwo nung to sao jeng nini aro kifilna nangnai hnai jeng nungbai kakjak hnei jeng sia jengba noktharo thanglaiwino tongble jengba chio kaisabo rolaiwino tongble nono jeng yakarma se kwrwi hinkhe bahaikhe phirok phinai hnei Israel sarok kaitorno swnglaiwo borok aswkhe kaitor bai hakchalui thanglaibaikha borok soi biang tamo wngwi tonglaikha borok baithang se abono sase saimanlai graliya gja khanai tangnai khapani kicing tini chini bisingobo sumsok khaite sumsok khlaiwi jeng aswkhe hachalo kaitor bai kagwi tonglaiwo bwkha raksa sogwi tei biang lama koroi tongkha jeng sase saimanlaiya wngwi pailaiwo kicing ang sanamo chugo tini kwbangma mothao abo tihai wansuknai borok kwbangma tongo kicing soi ni bodla wngwi phaikha tongthar tongmung phanni bodla terni mukmu wngkha omo hairok wngkha tamokhe kaitorni phan se kwbui kha aro borokni sako abo tui jot chaya tongmungroknono borokrok jot chajak laiwi tonglaibaigo borok wansuklaibaigo bebakno kaham khenno laiwi tongo hnai khanawi tongnai khapani kicing tamokhe kaitor sao kifil laidi norok ano yakarwi thanglaibaikha hnai khanai tongnai khapani kicing tini nung ang bo haino kaitorno yakarwi thanglai tongo jeng saimanlaiya sumsok bangmani bagwi boni thani kifil laidi hnai samani bising twibo tamo sana naina kicing bo hunna naiwo bwkha kifil laidi hnai bwkha kifilmung abono boni thani
phirogui phai phimang khanawi tongnai khabani kiching bokha kifilmang poito khlaimang thansaya poito khlaimang wngkha subrai Jesu Kristono pwila poito khlaiwi mothang jakmang mangra mani mothang jakmang manui sumsok khlainai rok borok khe bokha kifilna nango khanai tongnai khabani kiching nang tomono subrai Jesu Kristono poito khlainai ngui tongkha khe sumsok ba khlainai noba sumsok no yakari bokha kifilei haino hai kifilei phaithai chang kaitor okokno boni borokno simise sao bokha kifilei ani thani phirok phidi nei nairi kiching poito khlaiyarok subrai ang nogo phaio nei honei se maniata poito khlaiyarokni nog se krigra khanai tongjanai khapani kiching tomono no subrai Jesu Kristono poito khlainai ngui tongkha khe nini nog tongo nini nogni bobagra nini nogni pha wngkha kaitor chrai khasia nogo phirokna swkang nogni ongkhorui thangrao abo chung smai katalo noglaijak bo jephruphano borok bwsano tongo jesuk wak ada chawi tongwi phano wak bodolo hasoni tongwi phano tamokhe bo nog yakar thangkha hakebo kha kifilei wan sokmang slaikha abo se soi kha kifilmang khanawi tongnai khabani kiching chung sumsok khlaiwi sumsogo kuluk soni tongwi phano bokha kifilei kaitoni thani phirogwi phaithai smai katalo phailai yasak chung soi kha kifilmang no sise silayata kiching metanoia abo Greek kok te abo nini bokha slaima homani omo baisa khe baisa thangmani kokse nung chaya lama thangwi tongmano siwi haino hai phirogwi phaifimani kokse omo o metanoia Greek kok tabo orok kaitor boni borokno kha kifilna slaina kokno sawi tongo kiching smai katalo kaitor poito khlainai rokno mangse kha kifilde nei sao khanai tongnai khabani kiching poito khlaiya khobor rok kha kifil thai krei poito khlaiya khobor rok khe subrai Jesu Kristono se pwila poito khlaina nangranai chung poito khlainai borok rok jefru sumsok khlaio afru poito khlainai borok rok se bokha kifilei phaipi thai phonokjakmani bijabo motha khungsini rokno kok safru motha khungbano kha kifil laiwi phailai phidi hanai sao subrai Jesu Kristo tamokhe boni bagwi thwinai Smirna motha nokle bo okok saya kaitoni kok twiwi tongnai Philadelphia motha nobo bo okok saya tini chungkhe poito khlaiya rokno se kha kifillai hanai salaio kokpirlaio borok tamano twiwile bokha kifillainai na kiching borok thangsai tongmani no slaina nade nangna borok nango tamokhe kha slaina kokno chung poito khlaiya kho borokno sawi manya chung poito khlainai rokno se kha kifildi nei chung sawi mano khanai tongnai khabani kiching nung jefru poito khlaiya khobor rokno kaitorni thani tubona muchungo nung borokno kha kifildi nei tahandi subrai Jesu Kristono poito khlaidi mothang jaknai neise sari tei poito khlainai rokni bisingo sumsok khlainai borokno khenang honai mano bokha kifildi takhuk nei khanai tongnai khabani kiching kha kifildi nei sajak brum brum na boni kok thaino poito khlaidi honjaklayo chung Thessaloniki bichap kangsani remsani tangchuko Paul samono khnadi chung norokni aro thangphru norok bahaikhe chungno yasak soklaikha phia kubuk kubui kubuk kathang kaitorni seleng khate tutui chukno hani phainai hinmani boni sajlano naisingui tongna bagui norok bahaikhe takjak mutai rokno yakari kaitoni thani phaikha akokno a borok
sawi ma tongo nei chingaro seijak nuklayo kijing Paul Thessaloniki wo jepru thango bo aro takjak motaino teiwi mungsakok sawiya chuak tananglaidi hnei bo aro kok sawiya Philippini along muruk nai no Paul sama haise engthai poitokhlai nairokni thani chini kok samung bichap remchidokni tangtham siwo chung seijak nulayo kiching Subra Jesu Kristo no poitokhlai di nang mathang jaknai ni chung aro seijak nulayo kiching poitokhlai phru kha kifilna nase nango Thessaloniki wo bo Kristo no tewise kok sawiyo kha kifilna kok bo sawiya Borsawo bahai khe takjak mataini kaitoni aro phabi manlang nei Thessaloniki ni borok lama korawi thangui tongbaima bai Paul sawo ang norokno sana muchungo norokni sumsokni bagise Kristo thiyo nei Thessaloniki ni borok Kristoni thani phirok laibai phikha Paulni kok khnawi kothoma kaham birma khnawi borok kifil phruno takjak motaino kagui phailayo yakarui phaimung engkha kha kifilei phaimung kha kifilmung takiching khanai tonglai kabani kiching nang jefru sumsok yakarui kaitoni thani phaibo nangbo kha kifilei na phaio borok phirogui phailaikha poitokhlaima bisingtei khanai tonglai kabani kiching kwbangma kaitonni busa tongo khasiya srai hai hakchal mao thangnai hake kaitor sawo kha kifildi khanai tonglai kabani kiching nangbo kaitorno kagui agi suri tui suri liana agi resap tui resap liana agi lop tui lop liana kaitor sawo nono kiching kha kifildi agi ni hai engphidi nei nogo phaifidi nei bo sawi tongo osrai khasiya hai borokno nogo phirokna nango kiching kwbangma poito khlainai rok nogo phirokna nangnai tini khanai tongnai kabani kiching nini mothawo kwbangma borok tongo onklok phirok jak mothawo phaithalia suri laifru phaithalia abo hai borokno kha kifildi nei chung sathai bo muthang mung mania khobor rokno okok saya sungbo sathai kri kiching bo nung tui poitokhlainai borokno se nogo phaidi nogo phirogui phaifidi bokha kifil phidi nei sawo tamo tongmung sitra tongui tongnani nogo phaidi hanai kaitor hono tini nono ano boni busa Israel sa rokno bo ani aro phirok di angbu norokni thani phiroknai nei samani hai tini nono ano bo kaitor a kok no kok sawi tongo chrai khasiya bo nogo phai buphabai bujakya tamokhe bo buini hawo tongphuse asukni tekto mano khanai tongnai kabani kiching wak rungkhungno yakarna nangnai chung abo jochajaknai wakrok simisi wak rungkhungno borok busa abono jochajaklak kaitorni busarok sumsokno jochajaklak tei borok arani kifilei phaithai malakhini jorani borok kaitoni thani phirokna nangnai malakhini jorani Israel sarok kaitoni thani bokha kifil nangnai kha kifil nangnai borok abono khakalaiya anglaibai kha borok bokha kifil mungno aboni bagino borokni sako kaitorni bus sokphaio borok salaio noktharba borok kuplungble sung tongthar tongmung ba tewini tonglai tongle kha kifil dide hona nangnai chungno hanai borok kaitorno hanlaio nini thani kifil na de sa nang hanai kaitorno borok sunglaio chungba nangbai no tongle hanai borok kaitorno salaio chungba koisa degi thang trungya ble nei Israel sarok kaitorno salaio tamokhe kaitor sawo norok hakchal ma thanglai tongkha norok tongthar tongmung tongwi manlaio tamokhe norokni bukha angbai hakchalma se angui paikha nei
kaitor Israel sa songrokno sawo khnai tongnai khabani kiching tini nung ang wahaino Israel sa rokni tongmung haino anglai tongkha जों sakno kaham kathar thakja khema tonglayo sumsokja chukjaya ni changwan soklaya tini kwbangma mothani borokrokbo abo hai tongo borokrok hallelujah kaitor lobjak thung nei jephruphano bukho gja tamokhe borokni bukha kaitor bai hakchaljak gja si kiching moitonarik deok kokno bo chungno kha ki fildi hna kiching chungba kha ki filtai tamokhe Christian rokni thani o samang belai doros samang bomo samang male bukha ki fil mang samang khnai tongnai khapani kiching chung tabakhe malaki bisap rem thamne tangcharo thanglai soina aro chung sijak nugo borok de kai torno bandinai norok ba ano bandilaiwi tonglai bla haipana se norok salayo buko boro chungnono bandi laikhaba nei chiwo kaisa bai ya farmango norok ano bandi laika ni kaitoror saw mothawo suri pandani paithago hamari royai ta khogdi nung kaitorno bandi kha hangni se mothani pastor rok sakhe sakuknai nei mawan sugo kiching mothani borok rok daktine sabainai chungnole hanyana ble hnai chung nok tharni mairango kwbangma rang roro phaiwi tongo hnai borok sabainai khnai tongnai khapani kiching nung kwbang de yafar trungna kaitorni mungui khnadi borok de kaitorno bandinai haipana norok ano bandi laikha haipana norok salayo chung bopru nono ma bandikha nei hage kaitor sawo chiwo kaisao te yafar mungo norok ano bandikha nei khnai tongnai khapani kiching chung bahaino subrai jisu kristoni mungui yafar laifru bukha kochor sabai yafar laimani bising tui kaitorno bandi laikha subrai jisu kristono bandi laikha borokni aroni kaitor nanai aboti haikhe tawan sukdi saya ngnai kaitor borokno hamari seruo teisao ang norokno chiwo kaichuku ronai hake norok ano chiwo kaisa rolaidi nei amna teichini kwangma saiman thai tongo kiching Israel songrok chiwo kaisa simiroya Israel songrok chiwo kaisa yafar manino chung tabok kisa nai nailai hor laikrana upila bisap remchi charni tangbrio nuklaibo Israel songrokni puilani yafar jaknai ongkha thai katal angur butui tei thok akorok abobo kaidok chiwo kaisani kisaya chiwo kaisa podre por jatkhe rubayo thai katal robaiwi bara tongrukmani aboni chiwo kaisa marubo abo lebi songrok manthai akono chung lebi bisap rem neichisni ni tangtham chinismi tangtham chithajarao chung seijak nolayo kiching lebi songrok bo osai rokno chiwo kaisa marlayo abo chung seijak noklayo lekhamang bisap rem chicharni tangni chidogni simi tangni chichar jorao chung seijak nolayo rini nok tharo lebi tei borok ni nukhungni bagui borok nangma joratui manna bagui nok tharo phaibainai rok chiwo kaisa maru phaibaio abono chung smai kachamni no uphila bisap rem sinini tangchicharo seijak nonglayo kiching tei uphila bisap rem chibreini tangni chicharo nuklaifio kwrwi rokni bagui bisithamni ulo waisa khe chiwo kaisa marobaimani agi okhe abo haikhe chiwo kaisa no marobaio kwrwi rokno chubana bagui kaitor Israel sa songrokno phwrwngmano chung khnai nailaikrana uphila bisap rem chibreini tangni chicharni simi tangni chichuku jorao oro chung seijak nolaibo
बिसिथामनि पायथागन नों आ बिसिओ मानमानि निनि मैथाय रकनि चिओ काइसा खागै नाय गामियंनि दोग्लाम बिसिङो रुङै रफायदि हाके निने आरो मान थाय करै आ लेबि संरक बैनि हानि बररक माफा करै रक दै रान्दै जग्रक निनि गामियंनि दोग्लाम बिसिं तंबायनाय रक फायबै चावै खाकसां जागबायनाय खोनाय तंनाय खाफानि किचिं जों यागाबो दै जरा गोबां ग्रिखाबा आसोकनो खोनालायग्रासिवानो बुस्कानि पानो जों मालायलायफिनाय आफ्रो जों तेबो कायतनि ककथारं दै गाहाम गाहाम सालायनाय स्रांलायनाय तेबोनि हामारि याचाकलायनाय कायतन नंबाय तंनासिथों हामबाय खापानि किचिं बेलाय बेलायखे हामबाय अपान्नानो खालगै नाय तमानि बागै ते पान्दा पाया साक जरा कायतनि ककथायरकनो खोनारगै स्रांरगै तमानि बागै नरकनो बेलायखे हामबाय जों तिनिबो गोबांमा कायतनि ककथाय काहाम काहाम खोनारगै स्रांरगै मानदक लायखा जों पान्दा पायरलायसिनाय हायफानो तायकिसा तिनि सालायमा रकनो मैदक लायबै जों पान्दानो मथाकमा बखागनो थांलायबानो सिनि कायतर बेलाय खा कलक माया गोनां बजेफ्रुफानो तियारखे तंगो बिनि बसारकनो फायखा हंखे यासाक सकनानि जोंबानो याकारै हाकसाल थांपायलायफानो बजोंनो फिरागै फायफिदे नै रिं रिंगै तंगो जों फलाव जेसक फानो हाकसालि थांदि बिनि खायरक माले जिनि गानानि कागिया इजराइल सारक सोंलायो जों बाहायके किफिलनाय हनै बरक साइसेमानिया बरक कायतनि कखनाया कायतर बाय हाकसालै तंखा नै बरक बायथांसे साइमान लायग्राया जोंबो सय बरक हायनो आं बियां गोमाय तंखा आं बायथांसे साइमानिया कायतनि थानिव किफिलमों अंखा कायतर न पयतो ख्लायसोगै बखा बेरासोगै बबाय तंफायमानिसे हनै जों तिनिनि पान्दानि बिसिंतै खोनाय मानलायखा फायदि अकक थायरनि बागै जों ताबो कायतना हामबाय रोलायनाय ते सुरिबै पान्दाना मथागमा बखा थांलायसुवानो सुरिनाय आफा कायतरनो बेलायखे हामबाय निनि कक थायनि बागै आफा कायतर इजराइल सारक हायनो जोंबो आं बायथां बियांगो सगै तङैखा जायावो दे जामावो दे आं बायथांसे सिग्रालिया नों सावै तङो किफिलै फायफिदि अ पान्दा नायतनाय जत निनि बसारकनो जानि जानि जाया ओङै तमानो साइमानै आरनि किफिलै फायफिमानानि निनि थानि फिरावै सक फायफिमानानि जबादे आफा ते आफा कायतर बरकनि पद्रे पद सामुंरगो नों हामारि रवैतंदि ते निनि क्रुसनि साक्लमो बरकनो लेंलावै खाकसाङै मातंनानि जबादि सुरिमा जिसुनि मुंबै साना आमेन बेलायखे हामबाय खापानि ताकुते बुकुक संजतनो अ पान्दानो नाय तमानि बागै जों पान्दा पायरलायसिनाय बुस्कानि पान्दाव हायनहाय अमहाय कायतनि ककथाय सोलोंमों जों मानलायफिनाय सोलोंलायफिनाय आरो जों मालायलायफिनाय दिनै आसक नंसिथों कायतरनो निनि नगद जतनो हामारिबाय खबै तलासिथों हामबाय फायदि थांनाय पान्दा मालाखि दियारि बिजाबनि सोंमारिनि साख्लायमुं खोनालायग्रानो थांनाय पान्दानि सोंमारिनि साख्लायमुं ओंखा सि आं सोलायजागिया खाफांनि किचिं फायदि तिनिनि सोंमारिवो हाबलायवानो तिनिनि सोंमारिखे कायतर सावो इजराइल सारकनो आं नरक बाय तंफिनाय तुमुं इजराइल सारक तामो ओंखाखे ए पयतख्लायखे बि बुखा किफिलखे सि सुरिखे दि कखनाखे खाफांनि किचिं असोंमारिनि साख्लायमुं खोनाफुंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो ए बि सि डि बमो ओंनाय साहरबायजादि जिनि नाम्बाराव WhatsApp एबा SMS खलायै 8414859961 साहरफ्रु नरकनि मुं निकुमाबो सि रहरखे बेलायनो हामनाय नों अ पान्दानो जाजाखना हनै खाख्लायो जोंनो मिस कल खलायदि हाखे नोंबो गोप्लाय ओंनि मानवानो
Chini bukhawa tamo tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Khamrema, Bukharna Musuma, Bunino Sakni Klainana Musuma, Akoro, Abotirakno, Hibia Sak, Jesukano Suridi, Sandi, Kabui Hopung, Sapung, Sandi, Mangla. Fight the